Ba inong gob peuéh bak hotel kamoe, keu nyang teubayang keu teupeue enteuk idrop, icambu. Nyan ka hai tamong lakai teumeuseu ureuëng-ureuëng normal teumikir ka han geupeubuet ata nyan. Nyang keu nyan tanda buat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, salawat salam geutanyoe kepada junjungan alam besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta kepada keluarga dan sahabat sekalian, juga para ulama mutaqaddimin, mutaakhirin serta ulama yang muktabar. Lanjutan pengajian yang lalu mantong seputaran bagaimana mencapai ikhlas. Taulang bacut, bila sidroe hamba melakukan satu ibadah dengan penuh keikhlasan, kemudian terjadi ria, maka ibadah tersebut, amalan tersebut tidak sunyi daripada beberapa kemungkinan. Yang pertama, memungkinkan ria itu datang setelah selesai amal. Adakala memungkinkan amal tersebut rusak sebelum selesai dikarenakan datangnya ria. Kalaupun terjadi senang bahagia dalam hati seseorang manusia setelah melaksanakan amal tersebut, tidak ada keinginan untuk menampakkan amalnya, maka hal itu tidak akan pernah merusak amalan tersebut, dikarenakan amalan tersebut sudah sempurna atas bentuk-bentuk ikhlas yang selamat daripada campuran-campuran ria. Maka amalannya tidak dianggap rusak sehingga tidak perlu diperbarui kembali. Namun, apabila ada dorongan yang kuat dalam jiwanya untuk menampakkan amal dan dibicarakan amal tersebut di hadapan manusia untuk diperkenalkan, untuk diupayakan supaya dimengerti, ngat iteupeue lé gob, ngat imengerti lé gob, ngat dipahami lé gob bahwa begitu banyak amalnya. Dan punya keinginan dengan cita-cita semoga amalnya pun tersebut tampak di hadapan manusia, bermuncul. Bila tidak ada keinginan yang kuat, dorongan yang kuat dalam hatinya, dan tidak ada keinginan untuk disebut-sebut, kalaupun disebut oleh manusia yang lain, itu hanyalah hal yang dianggap kebetulan nampak amal tersebut karena dinampakkan Allah atas amalan baiknya, dan hatinya bahagia, nyaman, senang atas amalan tersebut, bukan karena keinginan dan dorongannya, maka amalan tersebut itu pun dianggap masih aman. Namun, bila dorongan untuk menampakkan amal, keinginan untuk memperlihatkan amal dan dibicarakan di hadapan manusia, dan terlalu sering tapeudeuh-peudeuh, nyan neupeugah, "Fahadza makhuf," dikhawatirkan, dirisaukan amalnya itu bisa selamat. Karena sering iblis ataupun syaitan dirusak amal tanyoe di penghujung bahasa geutanyoe. Bak ujong-ujong bahasa tu tasampaikan, cit roh meucukéh keudroe. Kheun lé sidroe ngon teungku, hana hadir bak safari baroesa. Ya, hana jaga, biasa lôn tahajud sabe teuh malam. Tapi beungoh nyan memang teulat jaga lôn. Ya, itanyong lé ngon keu jeuet hana jak safari baroesa. Peue masalah jak peuteupeue bak gob tanyoe sering tahajud teuh malam. Ya. Nyan hinan nyang yo teuh bahwa cara-cara geutanyoe nyan diselip oleh kepentingan iblis untuk peuteupeue bak ureuëng betapa geutanyoe ka rutin tahajud. Nyan sagai nyang yo teuh. Lagée ureuëng meuseudeukah, geujak bak geutanyoe kheun, "Teungku, kamoe na seupakat nyoe untuk bantu masjid, untuk bantu duafa, untuk bantu aneuk yatim." Ada jeuet beurôh droeneuh lam acara nyoe. Hana peulông ka rutin tiep thon na lôn sumbang. Nyang jeuet tanyong bak panitia, peue thon nyang hana lôn sumbang. Meunyoe ka neupeugah, "Alhamdulillah that, ka neuba ka neubi thée, cit payah tabantu, cit buet göt." Nyang geulakée lé ureuëng jak nyan teungku beurôh droe lam acara nyoe. Jak peugah lé tuan ka likot tanyoe ikot sumbang sabe rutin nyan untuk peue? Ya. Nilai aman tanyoe lôn takot hana. Cuman salah peugah tanyoe memang tiep thon na tasumbang dan memang taikutkan sehingga acara nyan sukses karena na bahagian besar dukungan dan dorongan tanyoe. Hana salah. Nyang meumasalah sagai até teuh dikuasai lé Iblih han bak ujong nyan. Untuk peuteupeue bak ureuëng betapa sekian tahun tanyoe sudah ikut dalam kegiatan tersebut. Meuseu hana tapeugah nyan, ék jeuet keu salah teuh, ék jeuet keu geulisah teuh. Oh, gét teungku padit jeuet lôn bantu. Bina mudah bak droeneuh, Pak. 1 juta pih jeuet, 500 pih jeuet, nyoe cuba lôn 1 juta. Nyan até meunyanyi, amanai meunyanyi meunoe. Hana peugah, barokon tok 5 juta ngon teuma. Nyoe memang deungoe rot bacut. Deungoe ekonomi reuloh bacut, maka kureueng bacut. Ya, meunan. Nyan sering that rutin. Meunyoe geutanyoe gohlom aman. Teukeudi meuseu lôn hana seumeubeuet lé inoe masjid. Singoh watée seubut-seubut lé ureuëng, "Teungku nan hadir masjid, na pengajian ngon Abu." Ya, bah. Hana teumpat teungku lawét nyoe. Teungku hadir laju. Nyan jamaah nyan cit ureuëng beuet-beuet geutanyoe, barokon nyan that ureuëng meuthon geubeuet ngon lôn. Nyan jak peugah jamaah geutanyoe meuthon geubeuet ngon tanyoe nyan untuk peue? Nyang geutanyong lé jamaah na hadir na pengajian Abu beuklam. Nyang tajak peugah nyan jamaah tanyoe mandum ka meuthon geubeuet ngon tanyoe nyan untuk peue? Nyang hinan tatakot diselip lé Iblih. Iblih carông that meukrôh. Ahli balap cit kan? Geutak carông bak balak lam até geutanyoe. Hai teumeung bak awai, bak teungoh. Hai teumeung bak teungoh, bak ujong. Ya. Jadi, leubeh that harapan teuh, geutanyoe nyang gohlom nyaman tampil, nyang memungkinkan abéh energi teuh, ternyata amalan tanyoe sia-sia. Ya, maka dari awal pengajian kan sering tapeugah, bukan hanya amalan baik yang perlu dilakukan, tapi jauh sebelum penyempurnaan amalan baik juga bagaimana mempertahankan supaya amalan baik itu bisa selamat. Walau dit berkualitas dalam bahasa, artinya walau dit tapi memakna, na yum, na nilai, na pat cok hasil. Apa arti sepanjang hari, sepanjang malam geutanyoe beramal, berbuat sedekah, infak segala macam dan penuh karya geutanyoe dengan sejumlah pemberian yang bukan sedikit, bukan cuma-cuma, memang luar biasa. Tapi meusantok geutanyoe beuôk sagai. Bak mau dikenang, mau disebut, mau dikagum, mau dipuja, mau dipuji. Ya, bak. Nyang keujeuet, pujian berlebihan terkadang membahayakan cit untuk rusak amalan gob. Kiban pujian berlebihan? Lheueh tameuseudeukah ngon sidroe ureuëng geupok-pok bak bahô teuh, "Alhamdulillah, seulama na droeneuh Teungku, cukup berharga udeb kamoe. Memang meunyoe rôh droe lam acara Teungku, mandum jadi. Memang meunyoe soe syeuruga nyang ka lagée droe Teungku Haji, memang siat soe syeuruga, geunaséh Tuhan. Nyoe meunyoe masa Rasulullah cit lagée Saidina Utsman, ka ié lom maju di tingkat teuh." Ya, man kan? Geutanyoe meuram-meuram bulée sujud-sujud seu-uem mantong nyoe-nyoe kon, tapike keu bayangan droe teuh. Betapa mulia berharga geutanyoe dalam beramal, dalam berinfak sedekah. Terkadang di ureuëng puja nyan hana geupahami cit. Ya, ban ladôm geupahami, justru puja-puji nyan adalah saboh malapetaka cit. Peue malapetaka? Karena meunyoe sering-sering geuseuôt bak ureuëng nyan laci bagah teuhah geutanyoe keu teungku nyan. Laci bagah teuhah, seudeukah bagah troh, infak bagah teubiet. Pakon? Karena geutem sanjong teuh, geuseuôt bak ureuëng. Geupeugah asoe syeuruga, geutanyoe meuram-meuram bulée teuh, lam até teuh gohlom na teungku watée tameuseudeukah nyang lagée nyoe balasan geuseubut keu geutanyoe geumeudoa. Ya, ban. Meunyoe na neuneuk peumalée droe keu meuseudeukah, neudong aju bak, nyoe kan sering ureuëng datang bak SPBU. Bak isi-isi bensin nyan. Lheueh neujok péng 5000 keu ureuëng meuseudeukah, peue ta geukheun phon, "Alhamdulillah ya Allah, beupanyang umu, beuseulamat iman, beumudah rezeki, beujiôh bara bahya, beujroh, beubahgia, beuseulamat aneuëk peurumoh." Meuseu nyan doa padum yum. Malée teuh kon? Malée teuh péng 5000, balasan geuhnyan hana imbang ngon hareuga 5000. Seulamat iman pane 5000. Bahagia donya akhirat pane yum 5000. Ina meuubat sakét ulée han 5000. Masa beu udeb nyaman bahagia donya akhirat umadang 5000. Nyan kan malée teuh. Nyan hana tayue geuseubut keudroe, geudong keudroe, geuleueng jaroe, geurahôb muka, geukalon deungon rasa iba hati dan perasaan nyang bahagia keu ureuëng meuseudeukah. Luar biasa seudeukah geutanyoe. Ya, hina mantong ka malée teuh. Ya, beuna. Ka. Kiban ke? Kiban? Peue ta? Oh, meuseudeukah hana meucéh ngon péng. "Fa in kana malan falyatasaddaq bimalih," peugah Rasulullah. Bila gata na harta, meuseudeukah deungon harta. "Fa in kana ilman falyatasaddaq biilmih." Bila engkau punya ilmu, maka berinfak sedekahlah dengan ilmu. "Fa in kana quwwatan falyatasaddaq biquwwatih." Bila gata na teunaga, maka berinfaklah dengan kekuatan tenaga. Nyan bak peugah ka beutôi. Infak, ureuëng alim infak ngon iéleumé. Nyan infak ngon iéleumé, ék bée buet, peue meukeureuléng ka asoe amplop ideh. Telepon ureuëng ceuramah kheun, "Teungku, neutamong-tamong bak kamoe mulod nyoe, paih bak 12." Gampông teuh, di gampông nyan. Oman, nyoe Teungku ka neupeugah bak panitia. Meunyoe 2 juta teungoh nyan hase teutamong. Neuyue tamah lam transport bacut teuk ka hana lhée teungoh, 3 juta. Nyan falyatasaddaq biilmih. Berarti nyan peubloe iéleumé, peubloe ceuramah, peubloe ceurita. Malah terkesan peubloe bentuk-bentuk syuhur yang membimbangkan manusia semakin terlelap dalam kelupaan terhadap Allah. Ci kalon analisa penceramah-penceramah seulama nyoe, nyang taundang peue maksud, ureuëng nyang taundang peue maksud. Watée rapat meulasah kon kaum masalah tanyoe. Nyang tanyoe teungku pulang bèk kon lagée ceuramah bak manyét, kon manyét geutanyoe. Pucit nyang beulucu, beuna lagu, beuleu irama. Ka, di ureuëng undang pih geumita nyang lucu beuleu irama, di ureuëng ceuramah pih deungon geupeusaho lagu, ngon geupeusaho irama, nyang babeh model geupeusaho keunan. Meunyoe hana salah lôn tuan muphom, watée sihat Abu Langén pernah neujak rekam penceramah-penceramah lé Abu. Geuyue puwoe, geuyue puta ka Abu geuneuk. Padit persen na manfaat ceuramah nyan keutika ureuëng geupabé watée geujak, geujak duek, geujak preh ngon geupabé péng? Hana. Malah le nyang geumeulucu ngon Rasulullah geumeulucu. Ngon malaikat geumeulucu. Bril geuhôi. Geupike bril alèh ureuëng pane. Hana geuteupeue malaikat mukarrabin. Malaikat yang merupakan titel yang paling mulia. Ina mupak camat tahôi mat mantong idrop teuh. Masa malaikat Allah yang paling mulia tahôi asal-asalan. Meunan cit, ta-analogi sejarah Rasulullah, seolah-olah percintaan jameun jinoe. Nyan ban cara meucinta Rasulullah deungon peurumoh na. Nyan ban meucinta Abdullah deungon ibunda Nabi. Itu hal yang melecehkan droe keudroe teuh, agama droe keudroe teuh. Ya kan lagée asai deuk ngon ureuëng ciret. Ya kan? Sikureueng blaih ngon 20. Sebaik-baik penceramah, di mana bahasa yang tersampaikan yang teubiet dari tutoe geuhnyan kon le khém untuk ureuëng tuwoe keu Tuhan, tapi le insaf ureuëng sadar keukeliruan untuk dekat, untuk kembali kepada Al-Quran dan kepada Allah. Nyang keu nyan ceuramah nyang ubé buet, ceuramah nyang geupuwoe ureuëng untuk kembali kepada Allah, nyang geupeugisa ureuëng untuk mengenang keukeliruan. Meunyoe nyan nyang deuh takalon cit tok bak beuet, seumeubeuet. Teuma ceuramah salah. Ceuramah hana salah. Model ceuramah sagai nyang bermasalah. Geutanyoe kon ceuramah bak meukat ubat ya. Ha, ni cukôp buet pruek kalau ureueng nyoe tem meukat ubat. Nyan beres meunyoe taundang. Tuwot teuk péng geutanyoe, kuyan-kuyan péng habéh, hana habéh watée, habéh khauri, cit tok untuk tadeungoe lagu ngon lucu. Taundang i Doyok aju, meuntée i Doyok jameun kan. Taundang i Dono, ka meuheuet, ka meukhot aju, ka sigoe buet. Kon arti jeuet. Inoe tadeungoe lagu India bak ceuramah kan, dumpeue tanggong musik hana, su hana gét, roh hana. Kan gét tablok kaset tadeungoe langsong kan. Adak teukeudi maksiet ka puas maksiet. Nyoe tanggong maksiet. Ya, meunan. Nyan ureueng ceuramah peugét-peugét lagu, peulagu untuk tuwoe ureueng keu Allah, nyan ureueng dong bak pintoe neuraka tarek ureueng, kon dong pintoe syeuruga teungku. Nyan na salah lôn tuan, nyan na geutuléh lam hadis, lam kitab Jawa, lam kitab lapan na geutuléh nyan. Teungku nyang keu tanyoe bèk patokan teungku, bèk tabeuet teungku, bèk teungku pih kan. Ai meunoe tapeugah aju, mampu ka beureusi that droen teungku. Ilôn hana lôn klaim lôn beureusi, tapi tanyoe teungoh taupaya samanoe sabe. Ya, man. Sehingga na teuka yo teuh taceuramah, meunyoe ceuramah nyan meupeukhem ureueng dan man insya khem, memang tujuan teupeukhem. Sehingga mita lucu, mita lagu. Meunyoe teukhem kon geumeulucu, teukhem keudroe, nyan lagèe ureueng meuratéb kheun ôn kayèe layoh ipot lé angén. Kon geujak grob-grob. Ya. Maka pakon uroe nyoe hana beurubah manusia? Karena maksud dari penggerak dan cit kon untuk beurubah. Ci neucék inoe maksud peugét ceuramah apapun, ceuramah Isra Mi'raj, ceuramah Ramadan, ceuramah Maulid, pun ceuramah. Neuci uko, neuci dalami keinginan masyarakat umum peugét ceuramah nyan untuk peue? Seumangat. Ah, seumangat mantong nyoe keu peurangsang meutri tak. Meunyoe bahasa takheun geulantoe tapeuduek keyboard. Nyan meunan-meunan makna. Geulantoe tapeuduek band, bèk hana gairah sagai masyarakat. Kon meunan geuyue peuduek nyan. Tapeugét ceuramah kiban cara beuinsaf manusia supaya geukeunali agama, geupahami agama, geumeungerti agama. Meunyoe jinoe lôn kalon sang-sang, ceuramah umum nyang terlalu bebas luwah nyan hana lé meuuntông. Hanya untuk ureueng-ureueng hebat mantong, dub-dub Haji Abdul Samad. Retak-retak Buya Yahya lah, retak-retak ureueng nyan. Tapi meunyoe jinoe nyang leubeh menguntungkan tapeugét ceuramah lah ceuramah lokal. Meuseu gampông ateueh meulasah aju, hiyah teumpat aju, peuduek aju, ceuramah sekaligus tanya jawab dengan masyarakat. Nyan akan menjawab persoalan yang membebani. Ketimbang ceuramah lepas dan bebas. Ya, meunan. Nyan meunan geujalak? Jadi, nyang na ileumèe meuseudeukah ileumèe, asai hana teuuko sen ngon ileumèe. Ya, bah. Nyang na harta meuseudeukah harta. Nyang na teunaga meuseudeukah teunaga, sehingga hana jalur keu tanyoe keu hana alasan meuseudeukah. Hana alasan. Sabab boh sapai gab, boh teuôt pih bèrèh, kan? Teuma ka mungken tajak u meuseujid, ka mungken taceumatok, ka mungken taduek seumén, ka mungken taceumeusor, ka mungken tapeugleh meuseujid, tapeugleh pesantren, tapeugleh lueng, tapeugleh jalan. Memungkinkan. Cuma hana tapeubuet, tapike tanyoe lapangan amal. Meunoe tapeugah di ureueng geupike saya meuseudeukah, meuseujid, meulasah, pesantren, balè. Nyan meuseu na jalan gampông neuh nyang ka lubang-lubang, bolong-bolong nyang ka hanjeuet tameulewat piléh, geupike meunyoe geubloe batèe geuruwah inan saboh moto 300 ribèe hanjeuet seudeukah. Sehingga ureueng taseudeukah gak seutôt na meuseujid, na pesantren. Nyan dum cit pahala plè batèe ngon tanoh bak jalan untuk maslahat dan kemudahan kaum muslimin. Soe jeuet jangkau tanoh nyang taplè nyan tiep uroe lewat, ureueng saleh, ureueng taat, aneuk yatim, fakir miskin, duafa, dengan segala kemudahan. Na nyang peugah mai lewat pencuri teungku. Ilewat pencuri, ilewat perampok, ilewat penjahat, ilewat toke sabu, nyan hana geutuléh. Sabab kon keu gobnyan tapeugét jalan tanyoe. Tapeugét kaum muslimin, ilewat bu, ilewat asèe, kon maksud. Nyang tapeugét tanyoe adalah kemudahan kaum muslimin. Infak, sedekah, wakaf. Itanyoe nyang deuh takalon pesantren, meuseujid. Padahai nyan jalan nyang sempit neupeuteubiet bacut sapo siteungoh meter sapo, simeter sapo hana payah geubloe lé masyarakat secara umum, itu juga berlaku. Na pahala. Nah, ladôm ureuëng geukheun, ka lheueh lôn jok simeter, nyoe simeter teuk bloe, hana mungken tabi sabe. Pane na cerita bak beramal hana mungken taberamal sabe, nyan ka hana. Nyan meunan. Gampang that beramal meunyoe geutanyoe punya mau. Tapi sulit that beramal meunyoe geutanyoe terlalu memilih. Tapiléh geutanyoe. Memang pilihan göt. Kiban pilihan. Lagée tapiléh blok ekonomi ketika tatanom saham bak toko nyoe ngon toko jih, toh leubeh cepat putaran jih. Nyan ka hayeue that. Tainfak masjid nyoe deungon sekian jamaah, tainfak masjid deungon sekian. Mungkin leubeh le putaran hinoe. Tapi dari segi pertahanan terkadang meunyoe hana tapeureumeun jih, jih ideh reuloh gadôh agama. Laén lom kepentingan. Ya, benar. Nyan ka geujalok kan? Ka, itu kira ka je geujalok. Ya. Kemudian, ikhlas beramal nyoe juga merupakan syarat untuk tercapai kesempurnaan amal. Di geutanyoe sulit tabeuramal untuk mencapai kesempurnaan. Karena geutanyoe umat paling ujong bak jameun nyang paling akhé, dengan segala keadaan yang jauh daripada kemudahan. Tapi meunyoe umat-umat Nabi nyang awai, umat Rasul nyang terdahulu, para sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan generasi-generasi berikutnya, nyan ureuëng-ureuëng nyang mantong toe deungon masa-masa Rasulullah. Mantong toe deungon ureuëng-ureuëng nyang menyaksikan langsung Rasulullah. Mereka sangat memungkinkan sempurna. Upaya mantong geutanyoe lagée ureuëng capai nilai ujian. Ikheun lé guru, "Kamu musti bisa mencapai nilai 10." Jadi, pemahaman dalam pencapaian musti belajar jangan untuk angka 10. Harus di atas angka 10. Bék ilée takheun maksimal, bék ilée takheun minimal, kan? Maksimal tanyoe meuteumé. Tapi meunyoe memang pencapaian 10, tabekerja hanya untuk 10, nyang meuteumé nyang keu di bawah nyan. Itu kesempurnaan han tateumeung, tapi upaya untuk meuteumeung nilai sempurna. Kalau mungkin lebih. Jalur nyang tateumeung peue? Nyang keu ikhlas sagai. Jalur nyang na geutanyoe untuk bisa masuk ke ruangan kesempurnaan amal itulah ikhlas. Ketika ikhlas ka tapahami, ikhlas ka tamiliki, ikhlas ka sanggup tajalani, berarti geutanyoe ka berada di ruangan kesempurnaan. Walau keudeh sempurna nyan lagée permata. Permata kan na kadar yang berbeda. Meunyoe dinoe, nyoe dinoe takaran, dinoe ukuran nyang leubeh maksimal, laén ateueh nyan lom. Dinoe reutak jih, dinoe nilai jih, tapi teutap permata. Ya. Meunyoe tabandeng ngon umat nyang awai, kurun generasi phon ka na mantong bersama dengan Rasulullah, ureuëng nyan kan neusaksikan langsung Rasulullah di depan mata, maka leubeh kuat nilai amal. Peue nyang neupeubuet? Geutanyoe hana takalon Nabi. Ya, ban. Jadi, ikhlas juga bertaut dengan iman. Ya, ban. Iman juga geupeutaut dengan mahabbah, nilai kecintaan. Ureuëng teumeung kalon Rasulullah sangat mungkin kuat. Teuma tanyoe hana teumeung kalon Rasulullah, kiban cara kuat tu? Ya, bah. Salah saboh keukuatan nyang tadeungoe-deungoe, tabaca-baca, geupeugah-peugah lé gurée, yaitu hadis kerinduan Rasulullah keu umat akhé nyang geuseubut ngon ikhwani. Berarti geutanyoe na pada posisi nyang unggul nyang neuagungkan lé Rasulullah. Watée geutanyong lé sahabat, "Bukankah kami ini saudaramu ya Rasulullah?" Kon, neujaweueb Rasulullah. "Ikhwani, saudara lôn singoh umat di beulakang gata bak akhé zameun nyang hana ikalon lôn, namun mereka beriman deungon lôn." Ya, pat tauji nilai keimanan bila tapeutaweuet keikhlasan teuh. Ya. Tauji nilai keimanan manusia dalam bentuk iman, dalam bentuk mahabbah, kecintaan, geupeusanding dua pertanyaan. Andaikan gadôh Nabi, yaitu Rasulullah, meuteumeung heuet donya, maksud donya, atau andaikan meuteumeung maksud donya lé gata, tapi gadôh Rasulullah, toh tapiléh? Nyan geupeusanding. Meunyoe ureuëng ka ijeuet kheun, ka ijeuet peutheun, "Lôn piléh Rasulullah, karena kehilangan Rasulullah lebih pedih, lebih sakit dari apapun," maka lam até ureuëng nyan kana beunih iman. Dan ureuëng nyan ka geukheun gaséh keu Rasulullah, kana mahabbah, kana nilai kecintaan. Maka, meunyoe tatelusuri hinan, itamong lam bab penjabaran pemahaman, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi," pih jeuet, "hatta yuhibba," bukan, "hatta akuna ahabba ilaih." Ya, ban. Peue masalah inan, hana kesempurnaan iman tanyoe, malah hana iman sama sekali, meunyoe gohlom mampu taposisikan Allah dan Rasul di atas segala-galanya. Uroe nyoe Rasulullah hana di depan mata, kiban cara taposisikan? Ya, ban. Neuurai lé para ulama dalam tafsir hadis tersebut. Bal ya'tu mislu. Bal ya'ti mislu. Bahkan ada penggantinya. Peue ta? Yaitu sunnah, yaitu syariah. Jadi, pengganti Rasulullah uroe nyoe yaitu upaya menghidupkan sunnah Nabi dan upaya mempertahankan syariat Nabi. Nyang keulhèe, upaya membelenggu tantangan yang menghalau, yang ingin menenggelamkan sunnah dan syariat. Nyan hina dua. Hinan keuh berlaku kualitas cinta yang dasar mahabbah tersebut bukan mahabbah tabai, tapi mahabbah itu lahir dari proses dengan kheun ikhtiari. Meunyoe mahabbah tabai, gaséh tabai nyan, Bapak Ibu sekalian, sama lagèe sejumlah makhluk Allah nyoe na tabiat gaséh, tabiat sayang, tabiat sakét, tabiat deuk, troe, grah. Kaméng, iték, manok mandum na naluri nyan. Cok aneuk nok ilét lé ma. Tacok aneuk leumô ipok lé ma. Tacok aneuk ureueng beungèh cit. Man pat beda beungèh ureueng ngon beungèh manok? Ya, meunan. Jadi nyan dari proses yang didasari oleh pemahaman, yang tertanam lewat pengetahuan, yang diproses oleh pemikiran sehingga terus pada maksud. Berarti na pola seumiké, na cara seumiké, na format seumiké kheun. Lagèe ureueng keutik surat na format jih, mana format jih hanjeuet keutik surat, amburadul. Uroe nyoe tanyoe hana takalon Rasulullah. Tapi troh gaséh lam até keu Rasulullah. Uroe nyoe tanyoe hana takalon Rasulullah peugah keu geutanyoe agama, tapi ikhlas tabeuramal walaupun hana neupeugah lé Rasulullah secara langsung. Tapi meuwasilah para ulama, para ulama, para guru, para guru, trok bak geutanyoe. Sehingga geujabarkan pemahaman hinan. Padit gaséh ureueng keu Rasulullah dan padit benci manusia keu Rasulullah. Seuukuran senang sayangnya dia kepada sunnahnya, kepada syariatnya, dan kemampuan menghalau penentangnya. Meunyoe jameun ukuran gaséh sayang umat keu Rasulullah, dalam peperangan nyan sahabat kan geutiek tuboh ateueh Nabi. Watèe Nabi ka teudesak prang, Rasulullah geutiek tuboh lagèe meunyoe jinoe kheun pagar beutis dalam peperangan. Sahabat neupageue tuboh watèe Rasulullah, dalam prinsip sebelum tuboh Rasulullah disentuh oleh pedang kafir-kafir Quraisy nyan, biar tuboh nyoe lé nyang rasa sebelum Rasulullah. Nyan ban pembelaan. Nyan karena Rasulullah di sisi. Langsung bela ngon tuboh, langsung bela ngon darah. Jeuet maté tanyoe sabé maté Rasulullah, jeuet teusobek tuboh tanyoe sabé teucabik-cabik tuboh Rasulullah. Uroe nyoe Rasulullah hana lé sajan geutanyoe. Peue peungganti beliau? Sunnah, syariat nyang ka neuba lé Rasulullah. Seberapa na dalam pemikiran manusia uroe nyoe merasa tersinggung dan pedih, sunnah Nabi ditenggelamkan, syariat Nabi dihapus, penentang-penentang syariah bergentayangan, ubé ukuran beungéh nyan, nyang keudit nan nilai gaséh, nyang keudit nan nilai iman, nyang keudit nan nilai ikhlas geutanyoe beramal uroe nyoe. Man tatanyong teuk, meusti tapeugah bacut-bacut tajabar. Meunyoe tapeugah-peugah peumahaman lagée nyoe, nyoe meusaboh hana teusinggung. Meusaboh hana keunong, meusaboh hana meukhok, meusaboh hana beungéh. Tatembak dalam perlakuan langsung ngat deuh. Geutanyoe pemilik kafe, pemilik warung, pemilik kios yang menyediakan layanan wifi, internet. Coba bayangkan berapa persen dalam pelayanan pemberian maupun pembelian, dalam menyewakan, dalam menjual wifi kepada generasi baik tua, muda maupun kanak-kanak yang melalaikan mereka, yang jauh daripada agama, yang mereka akhirnya akan meninggalkan agama. Na keurisauan benci Nabi ngon gaséh Nabi, nyang keuhinan nilai iman. Meuseu tapeugah nyan uroe nyoe, langsung beungéh, langsung tersinggung. Itulah tandanya engkau tidak memiliki iman. Barokon hana tapeugah sumber jih, hana tapeugah kasus jih, geupike kon keu gobnyan. Kon keu droeneuh, kon keu lôn. Ya, ban. Wifi peubloe ju ka neumiet-miet, lalée ju main game. MPU, Majelis Ulama Aceh, sudah berfatwa tentang haramnya game. Permainan-permainan game. Ih, geutanyoe tapeubloe inoe wifi nyan tuan mi main game. Malah jeuet peubloe jarak jauh. Peundong nyang kheun tiang wifi beumanyang-manyang bisa tembak ratusan kilometer, adakala berapa jumlah meter jih. Na 0.5 kilo, na nyang 3 kilo, na nyang 300 meter. Ha, ipakée rumoh ideh. Ideh mantong lalée. Ya bayeue sagai keunoe bak kios geutanyoe, bak keudè geutanyoe. Per hari adakala per bulan. Nyan teuh tapeugah bék neupeubloe lagée nyan lam bentuk keulalaian, kareuna nyang geularang agama. Tersinggung, peue neuteurimong, peue ikhlas, ridha dengan pemberitahuan agama untuk neuhayati dan neumengerti serta neujalani dan neujauhi, adakala neulawan. Meunyoe neulawan, tanda droeneuh hana seunang lé ngon sunnah Nabi. Nyan keuh nyan ureuëng benci keu Nabi, beh na meuteuk. Uroe nyoe meunyoe gohlom keunong keunoe, meunyoe gohlom keunong bak dada 12 paih, pane nam hi tanyoe umat Nabi ngon kon umat Nabi. Nyang keujeuet bék teubayang lé geutanyoe mantong pura-pura rhot ie mata ulama, rhot ie mata ureuëng saleh, geukalon mungkar, geukalon maksiet. Peue nyang rhot ie mata, geukalon peujuangan nyang menyulitkan, nyang menyusahkan, nyang menyesakkan gata, pengorbanan para sahabat dan para anbiya masa lalu, para ulama, para mujahid, para peujuang nyang bak geupeutheun kalimah mulia, bak geuba agama teusuet nyawöng, binasa tuboh, anco keuluwarga, anco harta, hana nilai keuhidupan nyan di mata ureuëng nyan. Karena nilai kecintaan bisa diterjemah. Peue makna cinta? Na cinta ureuëng terjemah, Teungku. Perlakuan di luar batasan kebiasaan ataupun batasan normal. Adakala perlakuan yang tak masuk akal. Na ureuëng arti cinta, dimabuk cinta, dilanda cinta sama cit. Orang tersebut akan mengalami satu perlakuan yang tak masuk akal. Ci neukalon ureuëng meucinta biet-biet. Jak meurumpok ngon inong göt teungoh malam, keu hai tamong lé akai, teuhitak lé lakoe jih, keu jeuet jih jeuet. Ba inong göt peuéh bak hotel ka meurunoe, keu nyang teubayang keu iteupeue enteuk idrop, icambuk. Nyan ka hai tamong lé akai, teumeuseu ureuëng-ureuëng normal teumikir ka han geupeubuet ata nyan. Nyang keu nyan tanda ureuëng cinta. Akan ada perlakuan yang tak masuk akal, tapi dia mau berbuat. Iba. Toh lom tanda cinta ureuëng hai tamong beukeun, hai mat lé akai pikeran normal teuh. Eunteuk gaséh that keu agama, gaséh that keu Rasulullah, seunang that keu syeuruga, sahabat that keuneuk muprang, geupinah perisai, geupinah bajée beusoe, geuplueng meunan lam teuh prang puta. Tuboh nyoe beuteumbus pedang musoh di medan prang, beusyahid. Enteuk geuwoe u kem hana teupèh sapeue lam, meusineuk darah, meusineuk bulèe hana lôn roh, geukheun gohlom bahagia tuboh nyoe. Mantong teulah geuh. Gohlom teuéh, gohlom tadèe lam sie prang, mantong teulah geuh. Nyan luar biasa geuh. Itulah kecintaan. Nyan dahsyat that cinta. Karena penyerahan mutlak dirinya kepada Allah, hana lé nilai lain. Nyan lagèe nyan iteumeung lé ureueng Aceh jinoe siat. Supaya bèk le that geubi peulayanan keulalaian, mangat meuhi gobnyan ureueng bela syariat, mangat meuhi gobnyan ureueng bela sunnah, mangat meuhi gobnyan ureueng bela agama, mangat meuhi gobnyan ureueng bela agama Allah, mangat meuhi geutanyoe ureueng bela Rasulullah. Meunyoe memang lam até geutanyoe leubeh le seunang peutheun agama, nyan ukuran nyan lah iman. Tapi meunyoe lam até geutanyoe leubeh le seunang peutheun perbedaan nyang geularang lam agama, ukuran itulah kebencianmu kepada Rasulullah. Nyan keuh lagèe nyan nilai. Nyan meuseu lagèe nyan kan dit ngon teuh. Hana le teungku ngon teuh. Ya, Mbak. Itu teubayang teuma mandum ngon. Ternyata selama nyoe adalah persepsi yang keliru dalam penilaian, sehingga salah dalam memberi kepercayaan. Sehingga na kesan, sering kesan kan, kita kecewa. Jadi kecewa itu adalah bias dari kepercayaan yang tidak sempurna. Pakon kecewa? Karena kepercayaan yang tidak sempurna. Artinya, geutanyoe tapeucayai sesuatu kepada ureueng yang tidak semestinya. Teuma pakon cit tapeucayai? Karena kita juga punya keinginan, harapan yang taharapkan semoga dia mau berbuat. Ternyata dia berkhianat. Nyang keu nyan hana sempurna. Sedianya ureueng nyan hana layak tapeucaya. Tapi karena geutanyoe na keinginan, maka didorong oleh keinginan, maka kita mempercayainya. Beuh karyawan keudè, beuh aneuk, beuh pengusaha, beuh pejabat, beuh meulintèe, beuh ngon rekan sekalipun, timbul kecewa. Ya. Jadi kembali lom tanyoe kepada ikhlas beramal bunoe lom. Nyang seulalu taupaya lé geutanyoe, pembangkit amal, beusatu arah hanya kepada Allah, kemudian geuatô lom dasar seumiké geutanyoe keupada hadis awai nyang tabeuet uroe jih, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Peuta. Beuna lam peumahaman geutanyoe bahwa setiap amal yang di luar daripada kategori ibadah dan taat, bila mampu amal tersebut geutanyoe posisikan untuk menjadi qurbah sehingga mendapatkan pahala, maka itu pun bisa mendatangkan manfaat. Hai meunyoe seumayang cit ka qurbah. Tinggai kasat beuqurbah, bèk jeuet keu masalah. Ya. Kiban ajak seumayang beungèh gob. Ka beungèh keu gob. Nyan sama lagèe ureueng nyang peuingat gob. Oh, neujak keunan peuingat bèk lagèe nyan. Nyang payah tatanyong, peue neujak peuingat gob, peue payah peuingat droen lé gob singoh. Enteuk meubalek peuingat baki. Hai kiban balek peuingat. Reuncana jak tham gob, jak peugah gob. Tanyoe tapike gob nyan aneuk teuh. Ban takheun keu nyang takheun han jaweueb. Tapeugah keu nyang tapeugah han lawan. Teunyata hana jiteurimong, meusandrong teuh. Nyan lagèe geutanyoe jak seumayang beungèh keu gob hana seumayang. Dasar jih ka lheueh tapeugah uroe jih, kon han jeuet beungèh. Jeuet beungèh lam agama, tapi marahlah bila marah itu atas dasar Allah, karena Allah. Bencilah sesuatu yang kamu benci itu karena dasarnya adalah memang di situ diberi peluang, diizinkan untuk kamu membenci dengan karena Allah. Sama lagèe sayang gaséh, gaséhlah dengan karena Allah. Tanyoe beungèh taeu keu gob hana seumayang, karena tanyoe ka tajak seumayang. Na tameungerti peue alasan gob hana jak sajan geutanyoe. Kadang gob musafir, Nyan ka han sép pemahaman. Kadang gob na kesibukan, imengerti waktu nyang han jeuet ditunda. Jadi, nyang masalah peue ta, geutanyoe ka tajak bak buet gét, ternyata kita belum mampu berjalan seutuhnya di jalan yang benar. Tajak ka beutôi bak buet gét, tapi gohlom seutuhnya gét teuh. Mantong tabayang brok gob, mantong taseumiké keureuloh gob. Tapi ci pike lé beu-utuh kebaikan dan kebenaran nyan nyang tajalani, sehingga hana beungéh gob ilée. Abeuet na pemahaman, watée ta-analisa pemahaman nyan, nyan beutôi. Kiban. Itanyoe beungéh teuh keu ureuëng brok. Seubeutôi jih han geubi beungéh keu ureuëng brok nyan, geuyue sayangi. Karena brok nyan arti jih kon hana gét, kon jahat, cuman gohlom mencapai gét. Artinya, baik nyang mantong tertunda. Adakala baik untuk yang lain, hana baik untuk geutanyoe. Ketika hana baik untuk dia, kita berpikir bahwa itu tidak baik. Ka insya, barangkali demikian. Terima kasih, aina mantong, hadanallahu wa iyyakum ajma'in.